Helo, dîm! Digit ydw i, arweinydd y cathod cyfrif campws. Crafais fy ffordd i fod yn arweinydd ar y tîm ffwrtastig yma o feistri rhifau. Ein nod yw crwydro o gwmpas y wlad yn cyfrif cymaint o stwff ag y gallwn ni ar gyfer adroddiad pwysig rydyn ni'n gweithio arno o'r enw y cyfrifiad. Rydyn ni'n cyfrif pob math o bethau mwyn cael darlun cywir o fywyd yng Nghymru a Lloegr. Mae'r cyfrifiad yn ein helpu ni i wybod faint o wasanaethau fydd ei hangen arno ni yn y dyfodol, fel ysgolion ac ysbytau. Felly mae'n waith eitha pwysig. Yn amlwg, allwn ni ddim gwneud hyn ar ben ein hunain. A dyna pam mae angen eich help chi arno ni. Fel arweinydd y cathod cyfrif, fi sy'n casglu'r holl rhifau a'i cadw'n ddiogel gan ddefnyddio offer cyfrif newydd sbon. Fel gallwch chi weld, mae gen i bopeth sydd ei angen arno ni i gwblhau'r her. Gallwn ni adio, tynnu, lluosi a rhannu unrhyw beth. A dwi hyd yn oed wedi... O, gwrandi! Bron i fi anghofio cyflwyno gweddill y criw! Yn gyntaf, dyma Doc. Mae Doc yn dwlu ar hanes. Gofynnwch unrhyw beth i Doc a gewch chi'r ateb mewn chwink. Dwi ddim yn siŵr ble mae Doc yn mynd. Scribble. Mae'n dwlu ar eiriau a iaith. Mae scribble fel geiriadur ar bedair coes. Scout. Pan mae'r criw'n mynd ar wybdaeth, mae Scout yn aneli'n uchel. Yn llythrenol! Mae'n neidio o gangen i gangen ac o do i do. Mae gan Gath 9 bywyd fel arfer, ond mae gan Scout 10. Mae wedi defnyddio 4 yn bendant. Ac yn olaf, Splotch. Aelod diweddaraf y criw sy'n dwlu dod o hyd i fathematig mewn celf. Mae'n deg dweud bod Splotch yn reit frwdfrydig. Felly, chi di cwrdd â'r tîm. Ac mae'n amser bwrw iddi. Eich her gadewch yn ei gyfrif, os wnewch chi ei derbyn, yw cyfrif pethau o gwmpas eich ysgol a'ch cymuned leol. Dwi di anfon awgrymiadau i chroi ar ben ffordd. A cyn dechrau, dwi di trefnu ambell sesiwn hyfforddi arbennig i wirfoddolwyr newydd fel chi. I chi gael gwybod beth yn union sydd angen i'w wneud. Mae'ch athrawon yn gwybod am hyn yn barod. Mae'n rhaid i ni fod yn gyflym a chwblhau ein her. A chofiwch fod perswadio oedolion i gymryd rhan yn bwysig iawn. Felly, gwnewch yn siŵr fod eich rhieni, mamgu a tadcu, nain a taid, antis a cwncwls yn llenwi'r cyfrifiad. Mae'n hawdd iawn. Gallwch chi ei wneud ar-lein. Os nad ydyn ni'n llenwi'r cyfrifiad, allwn ni ddim llunio'r dyfodol a byddai hynny'n drychineb. Pob lwc! Rydych chi i gyd yn cyfrif.